Król i morze. Ja jestem królem, powiedział król. W odpowiedzi morze zaszumiało. Wiem, odparł król. Ucichł i zamyślił się. Wiem, wyszeptał. Potem długo wsłuchiwał się w szum morza. Król i kot. Co robisz? Zapytał król kota. Wygrzewam w słońcu swoje futerko. Odparł kot i wyciągnął się na łące. Czy w takim razie słońce jest dziś dla ciebie najważniejsze? Dziś tak, odparł kot. Dziś słońce jest moim królem. Król pomyślał chwilkę. Potem ściągnął swoją koszulę. Wyciągnął się obok kota na łące i pozwolił słońcu, by mu wygrzewało skórę. Król i cień. Dlaczego idziesz za mną? Zapytał król swój cień. Aby nie przychodziły ci do głowy głupie pomysły i abyś przy tym nie zapomniał, że wszystko ma swą drugą stronę. Jakże mógłbym o tym zapomnieć? Odparł król. I zdziwił się, że jego mała korona rzucała w słońcu tak duży cień. Król i wiewiórka. Umiem stać na rękach i na głowie. Wiewiórka przyglądała się królowi, który stanął na rękach, a potem na głowie. Umiem stać na jednej nodze i potrafię z zamkniętymi oczami iść do tyłu. Król zaraz to pokazał. Wiewiórka nie rzekła ani słowa. Po chwili dwoma susami znalazła się na najwyższym drzewie i przepadła między konarami i gałązkami. Król długo patrzył za nią. Ja umiem szybko biegać! Krzyknął. I nie ruszył się z miejsca. Król i pies. Siadł. Na miejsce. Do mnie. Jestem twoim królem. Do nogi. Stój. Smycz. Krzyczał król, a potem sam pobiegł za psem. Król i trąbka. Jestem królem, rzekł król do trąbki. Zagraj dla mnie. Trąbka nie wydała z siebie żadnego dźwięku. Rozkazuję ci! Trąbka nadal milczała. Wtedy król wziął trąbkę do ręki i leciutko w nią dmuchnął. Trąbka wydała z siebie cichy dźwięk. No tak, ty nie chcesz po prostu sama zagrać. Pomyślał chwilę. No niech i tak będzie, powiedział i zrobił głęboki wdech. Król i pszczoła. Idź precz! Wołał król i próbował odpędzić pszczołę od swojego kwiatu. Jestem tutaj królem! Krzyknął król. Ja też! Odrzekła pszczoła i urządliła go. Król i gwiazda. Jaki jest z ciebie pożytek? Zapytał król gwiazdę. Jesteś bardzo daleko, nie mogę cię dotknąć. Co można z tobą począć? Wtedy gwiazda nagle zniknęła. O, jakże wszystko jest ciemne! Krzyknął król i wpatrywał się w czarne niebo. Wracaj! Brak mi ciebie! A jednak... Odparła gwiazda i zesłała swoje najpiękniejsze promienie. Król i zmęczenie. Nie sądź, że możesz tu rozkazywać, powiedział król do zmęczenia. Jestem królem,
i ja decyduję, kiedy jestem zmęczony. W tym momencie był zmuszony ziewnąć. Nie pomogą ci tu żadne twoje chwyty. Król nie może pozwolić, by inni mówili mu, co ma robić. Król mówił jeszcze przez chwilę do zmęczenia, a jego głowa stawała się coraz cięższa. Nagle korona zsunęła mu się z głowy. Ojej, pomyślał, chwytając ją i... I oczy zamknęły mu się same. Król i niebo. Chcę mieć pierzynkę. I to natychmiast. Zaraz tutaj. I musi być piękna. Wtem zaczął padać śnieg. Spadały gęste, miękkie płatki śniegu. Oto twoja pierzynka. Odrzekło niebo i roztoczyło blask na ziemi. Dziękuję! Odparł król zdumiony. Król? I królowie. Król stał na plaży. Jest morze, niebo i słońce. I jestem ja. Sami królowie. Powiedział z dumą król. Nagle z wody wynurzyła się czarna góra. Potężny cień rozdarł fale. Wieloryb! Krzyknął król zdumiony. W następnej sekundzie po jego gołym palcu u stopy przemaszerował mały rak, a biały motyl musnął mu koniuszek nosa. Już dobrze, powiedział król. Już dobrze, zrozumiałem. Zdjął z głowy koronę i położył ją na piasku. Potem skoczył, głośno śmiejąc się, w otchłań błękitu. Cześć dzieciaki, jestem Skrzat Justyna i zapraszam was do zabaw inspirowanych spotkaniami naszego dzisiejszego głównego bohatera, króla. W czasie kilku spotkań, które odbył, miał okazję obserwować zachowania różnych zwierząt, a wy macie okazję wcielić się w ich rolę. Stańcie się kotem, który spotkał króla. Miauczcie i zróbcie koci grzbiet. Stańcie się wiewiórką, która zjada przepyszny orzech. Stańcie się psem. Spróbujcie pomachać ogonem i wywęszyć jakiś trop. Stańcie się pszczołą. Wyobraźcie sobie, że macie wielkie żądło i kogoś nim żądlicie. Jesteście wielorybem. Macie ogromne ciało, którym przemierzacie otchłań mórz i oceanów. Zamieniacie się w raka. Jak to jest mieć szczypce zamiast rąk? A na koniec spróbujcie pokazać przeobrażenie gąsienicy w motyla. Teraz poruszamy się trochę jak postaci, które miał okazję spotkać król. Stajemy na jednej nodze. Idziemy do tyłu z zamkniętymi oczami. Idziemy powoli, stopniowo przyspieszamy, aż w końcu biegniemy. I gramy na wyobrażonej trąbce.
Po wysiłku czas na relaks. Wyobraźcie sobie, że siedzicie na plaży. Jest gorący letni dzień i wsłuchujecie się w szum fal. Co jeszcze słyszycie? Zmienia się pora roku, robi się coraz zimniej. Spróbujcie okryć się pierzynką ze śniegu. Zapada noc. Wpatrujecie się w gwiazdy. Co widzicie? Do zobaczenia! Thank you.